Pues creo que es mejor si apagas esa cosa. No queremos que revele algo muy delicado. Apaga esa cosa antes de que le diga a Sonic que lo... ¿Qué estaba diciendo? Nada importante. Creo que sería mejor si apagaras a TU. Amy Rose es una gran tonta. Oh, entonces ahora, ¿eso es lo que piensas? ¿Qué? ¡No! ¡En lo absoluto! ¡Basta! Yogur al fondo del refrigerador. ¿Por qué dirías eso? Pero yo no lo dije. Él lo hizo. Sonic el erizo, es increíble que pensaras esas cosas tan horribles. ¿Ahora vas a confiar más en un saco de tornillos que en mí?